Pamiarsa, pangrauh sasih Kaon miwah sasih Sabeh ngawinang pasukan biru Prokasih DPUPR Kota Denpasar setata siaga. Punika mawinang utsaha ngresikang tukad, jaring luu miwah embahan toya sayan katincapang. Pangresikan kawewehan ring jaring luu Tukad Badung, Banjar Batan Nyuh miwah Pemogan, Kota Denpasar. Kadis PUPR Kota Denpasar, Anak Agung Ngurah Bagus Airawata maosang, PUPR Kota Denpasar nglintangin pasukan biru Prokasih sayan nincapang pangupaya antuk mersihang tukad miwah embahan toya ring sajeroning nambakin toya tukad maluap sangkaning kakosekin luu. Pangupaya inucap taler matetujon antuk ngwaliang kawigunan tukad anut sakadi tetujon. Parikrama punika sampun rajeg kamargiang, sane majanten ritatkala debit toya ageng nenten maluap utawi kantos ngawinang embengang toya. Lianan punika, sasih Sabeh taler kajejehang nganyudin luu kiriman sane muatang uratian. Anutin saking pangupaya pangresikan inucap, kapanggih kantun akeh luu salantang tukad miwah salter panjaring luu. Majanten kahanan punika, katahnyane ngawinang blabar napi malih ring tengahin pangrauh sasih Sabeh. Nanging sangkaning agengnyane intensitas hujan tur digelisnyane volume toya maweweh, ngawinang akeh kapanggih embengan toya ring makatah genah, nanging risampun Sabeh sida mawali degdeg. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.